Shwmai, symai, neu fel dyn ni'n deud ochr i'r hos, syma pethau. Diwrnod i ddathlu'r Gymraeg di heddiw. Mae wedi bod yn gyfnod anodd iawn, nifer ohonom ni gael gweithio gartre. Ond wrth wneud hynny, mae yna gyfle wedi bod hefyd i ni weld yn union beth sy'n bwysig i ni. Yn cartrefi, yn teuluoedd, ond hefyd ein cymunedau a'n gwlad. Ac yn bwysicach felly yr iaith. Ac wrth chi fynd yn ôl a dechrau ail siopa, wrth i chi ddechrau fynd yn ôl at eich ffrindiau yn yr ysgol neu'r coleg, beth am wneud mwy o ddefnydd o'r Gymraeg, a hwyrach siarad Cymraeg efo ffrindiau lle ydych chi wedi syrthio i ddefnyddio mwy o'r Saesneg. Defnyddiwch llinellau ffôn Cymraeg a mynwch gwasanaeth yn y Gymraeg. Mae hyn yn gyfle gwych i ni ddathlu'r iaith.